O kurde. Перезаряжаю! Ja pierdolę. Ten tu dostał strzała. I no, czy on umarł? To jest kwestia niewyjaśniona. Na! Wlazuj. Chyba nie umarł. W ogóle ta gra na OBS-ie czasem, z tego co widzę, traci płynność, ale to niestety musicie to przeboleć, bo ja ją przechwytuję nie jako gra, tylko jako okno. Bo niestety nie da się jej, jak w większości gier, które działają na silniku Unity. Nie, kolego, ja wolę dziewczyny. Nie da się jej przechwycić jako gra. Shotgunek. Knajfę bite. Czemu nie mogę knajfa wziąć? Knajfa. Dobra. Fajna pompka. Skąd wiesz, że działchy wolisz? No... Nie wiem. Tak obstawiam. Tak teoretycznie może być. Dobra. Tego bym tutaj jeszcze okradł. Z marzeń. Kurde! Jo jebie! Co za zjeb? Kurwa, chory człowiek. Chory człowiek. Czekajcie, 2, 6. Mogę sobie wziąć, będę miał 2 pompy. Kominiarkę mam. Nie, pistola. Mycka. Nie wiem po co mi to, nie chcę. Dobra. Wyjątkowo dobrze mi idzie, no też to zauważyłem. Ostatnie razy jak w to grałem, to szło mi diametralnie inaczej. Tylko chciałbym, żeby tą grę można było lepiej streamować. W sensie przechwycić jako okno. Jako grę. Jak jest przechwycone jako okno, to trochę... to na OBS-ie momentami są dropy, na przykład do 40 klatek. I to niby jest całkiem sporo, ale widać tą różnicę po prostu. Czaicie? Pomiędzy tym a tym. Ale myślę, że nie jest tragicznie. Dzięki za ludsy. O! Czekajcie. Tak. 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 A ja to mam niezinspektowane?
Item is not exempt. To egzaminuj. Ty, ja nie wiem co ja za broń noszę. Siema Leny. Ludzkie oko nie widzi więcej jak 30 klatek. Moje widzi. Ja chyba nie jestem człowiekiem. Dobra. Zapytaj Łosia, jak on przechwytuje. Łosiu ma 2 kompy, on przechwytuje jako monitor. Ale optymalizacja się poprawiła, to fakt faktem. Działa to dużo lepiej. Ciekawe, czy ci, co ich zabiłem, to... Przypuszczam, że to nie byli ludzie. To chyba były boty. Przypuszczam. O! 2 trupki. Trupy z dupy. Teraz trochę strachu, nie wiadomo gdzie jest reszta. Dobra, idź szybciej. Tu już zlutować nie idzie. Ludzie jaszczurowie. Co to jest? Nie zmieści mi się to. Bierzemy te małe rzeczy. What the fuck? Jaka tu była rzeźnia? Jaka tu była rzeźnia? O stary. Wszędzie zwłoki i to takie fajne, z pistoletami. No space. Dobra. Lecimy do prawdopodobnego wyjścia. Będzie przypał, jak tu ktoś będzie. Wiecie. Hurra! Przetrwałem. Pierwszy mecz w Tarkowa od bardzo dawna. I przeżyłem. Można? Można. I to może pójść na YouTube'a. Bez kozery. Także, jak widzicie, udało mi się wynieść dużo fajnego wyposażenia. I generalnie udało się. No. Także spoko. Teraz jak mi się udało, to może zagram jeszcze raz. Także ja sobie skończę tu nagrywanie. I jaka jest ta formułka youtuberska? Dziękuję za uwagę, zapraszam na streamy, Twitch TV Niklaus, na Facebooka i na G2A i do wszystkiego linki macie w opisie. Pyk.